Sekretaria Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, liuhusi Diresaun Nasionál Esteriór, realiza serimónia asina deklarasaun entre SEFOPE DNEE ho família traballadór na'in 71 atu servisu iha Koreia do Sul. Serimónia asina deklarasaun entre traballadór timoroan ba Koreia do Sul ho SEFOPE hala'o iha Dili, kuarta-feira semana ne'e. Traballadór na'in 71 ne'e sei husik Timor-Leste iha loron 14 fulan Janeiru tinan 2022. Diretór Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, Filomeno Soares hateten, traballadór sira-ne'e sei servisu iha área fábrika, ke na'in 28, peskas na'in 30, no mós traballadór ne'ebé mak servisu tiha ona iha Koreia, maibé sira fila mai halo teste espesiál ida, hodi hetan oportunidade hamutuk na'in 13. Serimónia ba despedida alin traballadór sira, ne'ebé mak asina deklarasaun entre família traballadór sira na'in 71 ne'e, ne'ebé mak ita prepara para atu arranka ba iha dia 14 agora. Iha antara sira 71 ne'e kompostu husi área fábrika na'in 28, iha peskas nian na'in 30, no mós traballadór ne'ebé maka antes de sira bá servisu tiha ne'ebá, maibé sira fila mai halo teste ida, espesiál teste ba sira, sira hetan oportunidade, entaun na'in 13. Ne'ebé totál hamutuk 71 mak ita sei prepara ba arranka iha dia 14 agora. Traballadór Sampaio Amaral hateten, nu'udar timoroan hakarak muda família nia moris, no sai mós oportunidade atu aprende abilidade iha rai seluk. Nu'udar joven timoroan hakarak muda moris família, no mós ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ida para bele bá aprende ema nia skill de servisu ne'ebé maka iha rai ne'ebá. I oinsá para bele fila mai bele aplika fali iha nasaun Timor-Leste para bele dezenvolve. Loron ida Timor-Leste mós bele sai hanesan nasaun dezenvolvidu hanesan nasaun Koreia. Serimónia deklarasaun no despedida ne'e simboliza liuhusi asina deklarasaun no atribui simbolikamente faru ho xapeu ba traballadór na'in-rua. Reportajen Cidália Sombai, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.